Ni inkuru y'umubabaro, ni inkuru mbi ku Barundi, ni inkuru mbi ku bahejeje kumva ibi bintu birababaje. Ndabaramukije mwese nanabahakaze banywanyi bacu muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba turiko turabashikiriza ngaha kumbanisha kure yacu kandi yanyu ICTV. Nimbonesha kure imwe rudende bashikiriza amakuru muba mwaranyegejwe y'amakuru avuga irya nino, amwe abayihuta yoba muri politike, nkuru zivugwa mu mutekano ndetse n'ibindi bitandukanye biba biriko biragarukwa ko irya nino. Ngiye kuyagushikiriza rero mu buryo buramvuye. Nimba utarafyonda kuri subscribe ubu uriko urateba cane, kubera ko abafyonze kuri subscribe baronka amakuru imbere cane. Iyo wafyonze ko rero nawe agushikira aho wibereye aho muhira canke mu kazi kamisi yose uburimwo, makuru nkayagushikiriza wibereye mu bikorwa vyawe vya misi yose. Akano makuru tuyatangurire kuri no nkuru iciye ku masonga. Reveriyano Ndikuriyo asezeranira imbonerakure ko zigiye kurungikwa hanze y'igihugu guhiga ubuzima. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo arazwi cane mu majambo yama ashikiriza ndetse no mu bikorwa bitandukanye. Reveriyano Ndikuriyo rero akabahamagarira urwaruka rw'imbonerakure kugenda zemye ko kandi ngo zitegurire kurwanira igihugu. Wo arongoye CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu agasezeranira izo mbonerakure ko zigiye kurungikwa hanze y'igihugu mu ntumbero yo kurondera ubuzima. Reveriyano Ndikuriyo yabishikirije kuri uno wa gatandatu muri komine Buganda igihe yariko atanga impapuro bita certificat ku mbonerakure zari zimaze iminsi mu nyigisho zatunganijwe n'uwo mugambwe. N'ijambo ryiwe Reveriyano Ndikuriyo yahamagariye imbonerakure kugenda zemye, anazibutsa ko umugambwe wabo CNDD-FDD atari umugambwe usanzwe kuko kubwiwe ngo wavuye mu maraso. Reveriyano Ndikuriyo ati mbonerakure mwemere mupangwe, mugabo ntihagire uwipanga. Uwipanga bazomupangurura. Mutegerezwa guhagarara neza, igihugu kirarwanirwa, abene igihugu barakigwanira, n'indongozi zacungegwa umutekano. Uyu mugambwe sico kimwe n'ubundi. Irya migambwe yimba bagenda kurondera mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu kubera imigambwe myinshi ije. Uyu no mugambwe wavuye mu maraso. Wo arongoye umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu asezeranira rero izo mbonerakure ko zigiye kurungikwa gukorera hanze y'igihugu kugira zirondere ubuzima. Ndikuriyo ati mbonerakure turabakeneye ejo. Ibi vyo kwizingira mu Burundi ku birometero kwa Ndarato 27,834 bihagarare, tukaja kurondera amahera. Amasezerano menshi turiko tuyasinyanyira n'ibihugu, turakeneye abazogenda mugaba panze bagenda bafise imico n'imigenzo babizi neza. Ivyo bikavugwa na Reveriyano Ndikuriyo. Wewe ibi bintu Reveriyano atangaza uravyumva gute? Tanga iciyumviro cawe muri commentaire. Ese wewe woba urimbonera kure uriteguriye kuja hanze y'igihugu? Ja muri commentaire wandike utubwire ico wiyumvira kuri ibino bintu. Mu ntara ya Bururi muri Matana imiyabaga 6 yahagaritswe. Muradutunga ku buhinga bw'ivyuma vyari vyanse gato ariko vyatunganye. Narimejeje kukubwira ko muri Matana imiyabaga 6 yahagaritswe. Abo bahagaritswe n'abakokayi bakorera ku gituro c'imodokari ca Matana mu ntara ya Bururi. Igipolisi kikaba kibagiriza ko ngo batubahirije ingingo ibabuza gukora ivyo bikorwa. Bapfungiwe muri komisariya y'igipolisi muri komine Matana. Astere Ndayikengurukiye, Kevin Mbonimpa, Auguste Niyuhire, Orege Hategekimana, Bernard Butoyi na Diodone Manirambona bahagaritswe ku munsi wa gatanu uheze, baca bajanwa mu gasho uwo munsi nyene. Havuyemwo Manirambona ari imvukira ya komine Bwambarangwe intara ya Kirundo uburaruko bw'u Burundi,
abandi batanu bose baturuka muri komine Matana. Igipolisi kibagiriza kutubahiriza ingingo y'umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu ibabuza kuja hamwe n'ishirahamwe nk'abakokayi. Iyo ngingo yafashwe muri 2021 abategetsi b'u Burundi bikeka amashirahamwe y'abakokayi yoba yegeranya amamiliyoni menshi aherera mu mifuko yabo aho kuyashira mu kigega ca leta. Mu ntara ya Kirundo hari umugabo yishwe. Umugabo w'imyaka irenga 50 yarishwe kuri uno wa gatandatu mw'ijoro ku musozi wa Runyonza, zone Cewe muri komine n'intara ya Kirundo, uburaruko bw'u Burundi. Intandaro yavyo zoba ari indyane ziturutse ku matongo zari hagati yiwe n'uwamwishe, hari uwikekwa yafashwe. Eliezer Ngendakumana w'imyaka 55 yarishwe arashwe. Uwamwishe yamurashe mu nda no kwitako. Ngendakumana acaracikana, niko waduhaye amakuru yavuze. Amakuru dukesha abajejwe intwaro muri komine ya Kirundo avuga ko uwo mugabo yaratashe avuye kwimbura muri komine ya Bugabira ari kumwe n'abana biwe batatu harimwo abakobwa babiri. Hafi isaha 1:15 z'ijoro abagize uwo muryango bari ku gacimbiri ka Mudahangwa ku musozi wa Runyonza, zone Cewe ni muri komine ya Kirundo. Uwamwishe yari yenyegeje inyuma y'igiti aca ararasa uwo muhisi apfa ubwo nyene. Vyamenyeshejwe n'uwo mu muryango w'uwo yishwe. Kubw'amakuru ava mu bajejwe intwaro, uwo yamwishe yarafise inkoho yo mu bwoko bwa Kalachnikov nk'uko igipolisi caho canabisanze. Intandaro yavyo ngo zoba ari indyane ziturutse ku matongo. Hari uwikekwa yahagaritswe ku mvo z'amatohoza ariko agirwa n'igipolisi. Abarongoye intara bishikiye ahabereye ibara kugira ngo batange ubutumwa bw'ihumure. Haratowe abakomiseri bashasha b'umurwi CNIDH. Umurwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu wararonkejwe abakomiseri babiri bashasha, umwe muri bo akaba yarongewe ikiringo. Abo ni Gilbert Becho Njangwa wo mu bwoko bw'abatutsi na Chantal Niyonkuru wo mu Hutukazi, batowe n'inama nshingamateka kuri ubu wa gatanu wa 10 Rusama 2022. Umukuru w'inama nshingamateka yasavye abo bagize uwo mugwi kwibanda cane ku gateka gafatiye ku butunzi n'ikibano n'imico. Gilbert Becho Njangwa akaba yatowe ku majwi 85 ku bashingamateka 117 bari bitavye mu nama y'amakoraniro mu Kigobe, buraruko bw'igisagara c'ubudandaji Bujumbura, ari cicaro c'inama nshingamateka y'u Burundi. Chantal Niyonkuru nawe yaronse amajwi 118. Abo bakomiseri batowe basubiriye abahahora ari abakomiseri babiri. Njangwa akaba yongewe ikiringo. Bose hamwe bari abakandida 6. Amadosiye yabo yakiriwe n'abashingamateka bakaba ari abo bariko barahiganwa. Inyuma y'itorwa ry'abo bakomiseri babiri, umukuru w'inama nshingamateka Daniel Gerase Ndabirabe yarashikirije icifuzo c'uko yobona umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu wibanze ku bwigenge bufatiye ku butunzi, imico n'imibano aho kwibanda cane ku gateka kazina muntu na politike. Turabona ko agateka k'abakenyezi bibaruka katubahirijwe, n'uburenganzira bwo kwivuza buba buhonyanzwe. Abandi bantu baragwa mu mporero bivuye ku kutubahiriza uburenganzira bujanye no gupfungura.
niko yatangaje umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi Daniel Girase Ndabirabe. Umukuru w'inama nshingamateka yarababajwe nuko ibijanye n'ako gateka bitigera birabwa na CNDH. Umurwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu ugizwe n'abakomiseri 7 batorwa ikiringo c'imyaka 4 cisubiriza rimwe gusa. Uwo murwi urongowe n'ibiro nshingwantwaro bigizwe n'abatatu, umukuru w'umurwi, cegera ciwe hamwe n'umunyamabanga. Uwo murwi ukaba ufise kandi ubunyamabanga ayegayezwa n'uburere bune: uburengero hagati, hashira, ubuseruko, uburaruko n'ubumanuko bw'igihugu. Mu ntara ya Gitega, umutama w'imyaka 70 yarishwe. Ntahiro Pierre w'imyaka 70 yaricishijwe igipanga ku runo wa gatanu ku musozi Rutegama muri komine n'intara ya Gitega hagati na hagati mu Burundi. Abakoze iryo bara co kimwe n'imvo zatumye bamwica bikaba bitaramenyekana. Mugabo abantu 7 biketswe bakaba barahagaritswe mu ntumbero y'amatohoza ariko araba. Ikiziga c'uwo yishwe catowe mu gitondo co kuri uno wa gatandatu ku bwa Nkumburwa Desire, umukuru w'umutumba Rutegama aho iryo bara ryabereye. Ikiziga ciwe kikaba cari kirambaraye ku metero 50 uvuye ku muhaniwe, kikaba caboneka ko ibikomere biriko birava, ikimenyetso c'uko yicishijwe umupanga. Ntiturashobora kubona abamwishe, ariko twikeka ko imari z'amatongo zoba arizo nyanduruko y'urupfu rwiwe. Uko niko yamenyesheje imbere yo gutangaza ko abantu 7 basangiye umuryango n'uwo yishwe bafashwe mu gitondo co kuri uno wa gatandatu kumva z'amatohoza, bakaba bapfungiwe mu gasho k'igipolisi ku rwego rw'intara Igitega, umurwa mukuru wa politike. Ntara ya Rumonge, umukuru wa zone Kizuka yabujije iyugururwa ry'ingoro y'umugambwe CNL muri Rumonge. Ingoro y'umugambwe CNL ku mutumba Mibanda ntizugururirwa abanywanyi b'uwo mugambwe. Iyo ngingo yafashwe n'uburongoye zone Kizuka yabujije iyugururwa ryayo. Iyugururwa ku mugaragaro ry'ingoro y'umugambwe CNL ku mutumba Mibanda, zone Kizuka muri komine n'intara ya Rumonge, ubumanuko bushira uburengero, ryari ritegekanijwe kuri w'Imana wa 12 Ruheshi, ntiryahavuye riba. Urongoye uwo mugambwe warankiwe n'umukuru wa zone Kizuka yakoresheje umunwa arahakana ko iyo ngoro itugururwa. Kubw'indongozi z'umugambwe CNL muri Rumonge, iyo yugururwa ry'iyo ngoro y'umugambwe yari ryatangiwe uruhusha na musitanteri wa komine Rumonge Jeremy Bizimana, ariko buri munsi yiwe arongoye zone Kizuka yemeye ingingo y'uwo mutwara. Kubwabo batavuga rumwe n'ubutegetsi, intwaro yerekana ko iriko irugurura urubuga rwa politike, ariko vy'ukuri ruracugaye. Inzu yategerezwa gukorerwamwo ibiro vy'ingoro y'umugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi ku mutumba Mibanda yari yatanzwe n'umunywanyi w'uwo mugambwe. Ivyo nivyo bishobora kuba bitanezereje bajejwe intwaro mu ntara ya Rumonge. Abasirikare 8 b'intwazangabo b'u Burundi nibo birukanwe mu gihugu ca Somalia mu kiringo kidashira ukwezi bashitse muri ico gihugu. Imvo zatumye birukanwa ahanini n'ubusuma bw'ibikoresho busanzwe bukoresha mu nteko z'ubumwe za Afrika ATMIS. Itangazo ribirukana muri ico gihugu ryatewe ko umukono na General de Brigade Erinda yizigiye batazira muzinga arongoye inteko z'u Burundi ziri muri contingent igira 14. Ibyo nivyo na Vanessa Muhiteka.
abo basirikare n'intwazangabo zifise ipete rya Lieutenant Colonel babiri n'abafise ipete rya Major 6 abo nabo ni Lieutenant Colonel Nzibarega, Lieutenant Colonel Bigirirwa, Major Nahayo, Major Nkurunziza, Major Nzeyimana, Major Ngabonziza Martien, uwo akaba yahora arongoye batayo 66 icegera ciwe Major Deo Nzeyimana hamwe na Major Deo Nsengiyumva. Amakuru atangwa n'abasirikare bari muri Somalia amenyesha ko izo ntwazangabo zose zirukanywe mu bikorwa byo kugarukana amahoro muri ico gihugu bagirizwa ubusuma bw'ibikoresho bigenewe abasirikare bigizwe ahanini n'ibitoro hamwe n'ibifungurwa. Batatu birukanywe bava ku kirindiro kiri ahitwa Mitigu, abandi 5 nabo birukanwa bava ahitwa Malsa. Ubusuma bw'ibikoresho bigenewe abasirikare b'u Burundi bari mu nteko z'ubumwe bwa Afrika ATMIS bukaba bwahura buvugwa ku basirikare ntibahanwe mbere kakaba akamizwe n'ingoma. Amakuru atangwa n'abasirikare nyene akavuga ko n'igitero cakozwe ku kirindiro c'inteko z'u Burundi ziri mu gihugu ca Somalia mu ntango z'ukwezi kwa 5 abahateye boba bari bamaze igihe baza kugurira bimwe mu bikoresho byibwe abasirikare. Ukwirukanwa abo basirikare b'intwazangabo 8 bikaba bibaye mu gihe umukuru w'ingabo z'u Burundi Lieutenant General Prime Niyongabo yaraherutse kugendera igihugu ca Somalia. Radio Inzamba nitwashoboye kuronka Colonel Floribert Biyereke avugira igisirikare c'u Burundi ngo agire ico avuze kuri ayo makuru atangwa n'abasirikare.